di Dios ta bai kai manera martin riba kabes dje klabu. Fundashon Fe di Hesus ta presentá nos predikador Kandela, Sedney Isidora. Palabra di Dios no sa faya. Cada un di bosan habitari cu ta hunto cu nos den nos bunita programa E Fe di Jesus. Algun di bosan ya caba conoce e programa aki na otro emisoranan, pero awe tardi nos ta gradici Señor na prome lugar y di dos tambe nos ta gradici e gerente di Bons TV pa e oportunidad cu a wordo brinda na nos pa asina nos por trece un serie di informacionnan importante pa nos pais Kòrsou. Awe tardi promé ku nos bai kuminsá mi ta kere ta sumamente importante pa nos por pidi Dios presensia, Dios su presensia den e programa akinan, di la manera ku tur kos por desaroyá na e manera ku Dios ta deseá. P'esei e momentunan aki laga nos baha nos kabesnan pa nos tin un palabra di orashon. Nos ta resa. Amante Hesus, Tata di amor ku ta biba den alturanan di sielu, Awe tardi Señor, bo yunan ta bin bo dilanti pa nos gradici Señor pa bo bondad, bo misericordia, bo gracia cu bo tin pa cada un di nos. Y muy especial Señor awe tardi nos ke gradici bo pa e oportunidad unico cu bo a habri pa nos por bini na e sistema di radio television akinan Señor, Bons TV, cu a habri e porta di e kanal akinan ku nos por trese bo Palabra Santu. Bendishoná na promé lugá e dirigentenan, e doñonan di e planta akinan i ku e manera ku nan kurason por ta abrí ku nos por bini aki ta awe tardi akinan, di la manera ku nos por trese bo Palabra den e último dianan di es mundu akinan pa spièrta e mundu kompleto di e akontesimientonan ku ta Ta na caminda. Mi ta gradeci inmensamente pa ruman Danny tambe. Mi tambe, Señor, cu tur locual cu mi papia awe tardi por ta conforme Bo santo divino boluntad. Ta nos rogamento, pidimento juntamente cu pordon di tur mi falta, mi ta pidi den nomber di Jesus. Amen. Ok, un bia mas un feliz tardi nos kier a extende na cada un di bosan awe tardi cu ta sintonisa Bons TV. Nos ta sumamente contento un bia mas pa e oportunidad cu nos a haña akinan cu nos por a bini pa asina nos por sigui spierta e comunidad akinan y tambe comunidadnan otro cu ta cu ta mira riba e sistema akinanan cu nan por comprende e tempo cu nos ta biba den y por ultimo nos prepara pa e pronto benida di Señor Jesus. Loke mi ke bisa bo ta prome ku mi bai den e programa djawe tardi mi ke bisa bo ku nos di Fundashon Fe di Hesus a prepara un un kahita di orashon. Mi ke bisa bo e programa informashonnan aki lo bai dura pa mas o menos dies dia di informashonnan. Pero dor ku ta bula dia pa dia mi ta bisa bo ta binti dianan ku nos lo bai hasi Orashon netamente pa nos famianan, nos gobièrnu, nos kementi nos tin un kajita di orashon mobil i kada persona ku ta deseá pa nos por hasi orashon pa nan, nos por yama riba numero di telefòn sinku 28 sero shete seis ocho òf shete 38 21 29 i asina nos ta bini bin buska e petishon di orashonnan, nos lo tira nan den e kas di orashon i tur dia ora nos tin programa, manera nos tin eskema di programa, nos lo bini akinan na Bons TV i nos lo hasi orashon netamente pa e nesesidat di kada un di nos oyentesnan. Awe nos ta sumamente kontentu ku nos tin e oportunidat di por brinda bo e servisio ei. P'esei kòrda yama nos sinku 28 0 shete seis ocho, shete 38 21 29 i nos lo bini buska e petishon di orashon. Nos ta tir'é den un kas eyá i nos ta bini akinan. Nos ta bai desafiá Dios Pa asina ei, hendenan ku a pèrdè trabou, muchanan ku tin problema, kasnan, matrimonionan, nos lo bai desafiá Dios den e 20 dianan aki, yamando riba nòmber di Señor. Nos mes ta mira kon e kosnan ta bai. E mundu kompletu a wòrdu kontaminá pa un pandemia. Nos ta mira ku ku nos mester di solushon, mester di orashon. Apesar di esei, nos ta mira problemanan den den gobièrnu, nos ta mira kosnan no ke kana pasobra mi ta bisa bo awe tardi un bia mas, nos mester yama riba nòmber di Señor di la manera ku Señor por aktua na nos fabor. Awe tardi nos ta bai kuminsá desaroyá e promé tema, e promé informashon di un mensahe sumamente importante. Mi ke bisa bo ta un mensahe ku Dios kier hasi konosí na na persona na mundu. Mi ke bisa bo no ta personanan solamente, Danny, akinan na Kòrsou, pero ta un mensahe ku Dios ke hasi komunikashon na nos na mundu. I awe tardi nos ta bai na e promé parti di e mensahe di e tres angelnan. Ok, mi ta pidi e ora laga nos ban riba screen pa nos por mira ke Dios ta bai bisa nos e promé parti. Danny. Revelashon 12, versíkulo shete te ku nuebe. I tabatin guera den shelu. Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon, i e dragon i su angelnan tabata hasi guera, i nan no a prevalesé, i no tabatin lugá mas pa nan den shelu. Ok, wak, un kos ku ta sumamente importante pa bo komprondé awe tardi ta ku Tur e problemanan aki a kuminsá den shelu. Ba, e ta sumamente importante pa abo komprondé awe tardi ku tur loke ku nos ta mira aki bou na tera, e problemanan di gobièrnu i tur e kosnan ku tin rondó di nos akinan, Beibel ta bisa nos tabatin guera den shelu. I p'esei, ora Beibel bisa nos tabatin guera den shelu, ta nifiká ku tur kos a kuminsá na shelu. I Beibel ta bisa Miguel i su angelnan tabata bringa kontra e dragon. Wak, mi ke bo komprondé ku akinan tabata un guera kósmiko entre Hesus i Satanas. Pero ta importante pa nos ban wak awe tardi ta kon bin Satanas ta den shelu. Laga nos ban wak e di dos parti riba screen. I e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu. I el a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Oké, wak Beibel ta bisa nos, I e dragon a wòrdu tirá abou. Wak, e ta importante, pasobra wak, nos ta resa e Beibel, pero ta ken ta e dragon? Ki mishi maldat den shelu? P'esei ta importante pa nos komprondé esei bon. Dikon? Mi ke bisa bo ku si un kristian no sa e prinsipio di e problemanan den shelu, e ta bira un problema aki na tera p'e. Wak, pa bo sirbi Dios awe den den e manera mas mihó di sirbi Dios, ta importante pa bo komprondé awe tardi kiko a pasa den shelu. Kiko mas? Ban wak skrit. Ban wak e skrin ta bisa nos. Ezekiel 28, versíkulo 12 te ku 14. Ok, promé ku nos resé, mi ke bisa bo ku Beibel ta bisa nos ku Dios a krea un angel ku su nòmber ta Lucifer. Amen. Ok? Ora bo ta tene, bo ta tene di e dragon, Satanas i tur eseinan, awor mi ta mustra bo karakterístika di un angel di lus ku Dios mes a krea. Anto nos bai resa algun sitanan, algun tèstnan bíbliko di dje pa bo komprondé bon ora mi bisa bo Miguel i su angelnan tabata bringa kontra e dragon. Ban bèk screen pa nos mir'é. E ta bisa asina aki, Bo tabata na Eden, e hòfi di Dios. Wak, e tabata na Eden, e hòfi di Dios. Kiko mas? Mantené na screen numa. Bo tabata dòrná ku tur sorto di piedra presioso, Rubí, topasio i diamanta, berilo, òneks i jaspe, Wak, si, sigui numa. safiro, turkesa i esmeralda. Ok, Beibel ta bisa nos ku Lucifer tabata ta na Eden, den e hòfi di Dios. Wak, mi ke bo komprendé algu hopi importante aki nan. Wak, mi ke bisa bo ku Lucifer tabata un angel di lus. Anto Lucifer ta tin e oportunidat di ba for di shelu i bishita Eden. I p'esei Beibel ta bisa nos ku e tabata na Eden. Wak, Lucifer tabata un angel di lus i Beibel ta bisa nos e tabata bishitá Eden. Wak, e tabata sa kon Dios a bisa Adam i Eva ku boso a mester goberná riba tur loke ku tin riba tera. I Beibel ta bisa nos ku Lucifer tabata un kerubin wardadó. E tabata tin un trabou spesial den shelu. Importante pa bo komprondé i mira ta ken ta Lucifer. Kiko mas? Ban wak na screen. I e obra di arte di bo monturanan i bo skarnirnan tabata di oro. Riba e dia ku bo a wòrdu kreá, nan a wòrdu prepará. Importante. Ban e otro, ban otro un screen. Ban sigui no. Bo tabata ungí komo e kerubin wardadó, i ami a pone bo einan. Bo tabata riba e seru santu di Dios. Bo tabata kana meimei di e piedranan di kandela. Ok, laga nos mantené e skin un rato pa mi mustra algu importante. Wak, den e buki di Ezekiel binti ocho versíkulo dieskuater, Beibel ta bisa nos ku Lucifer tabata ta un kerubin wardadó. I Beibel ta bisa nos tambe ku ta Hesus a pone einan. Anto un di e kosnan importante pa nos komprondé awe tardi ta ku e ta bisa, e ta bisa nos ku e tabata kana meimei di e piedranan di kandela. Ok? Ta manera importante pa komprondé algu importante. Beibel ta bisa nos ku Lucifer tabata riba e seru santu di Dios. Anto esei ta nifiká awe tardi, mi rumannan, ku Lucifer, Lucifer tabatin tur privilegio den shelu. Lucifer tabata e angel ku Dios a duna tur privilegio. Lucifer tabata un di e angelnan, un bek bo ta mira ku Dios a kre'é, pero Dios a krea Lucifer perfekto. Kiko mas e ta bisa nos di Lucifer? Importante. Ban wak algun algun sit algun tèsta mas. Bo tabata perfekto. E tabata perfekto ora Hesus a kre'é. Si, sigui. For di e dia ku bo a wòrdu kreá te na e momento ku inhustisia a wòrdu hañá den bo. Beibel ta bisa nos, i ta bon pa bo komprondé awe tardi, ku Beibel ta bisa nos ku Lucifer a wòrdu kreá Perfekto. perfekto. Esei ta nifiká ku Dios no a krea Satanas. Amen. Esei ta nifiká ku Dios no a krea algu malu, pero Beibel ta bisa ku Dios a krea Lucifer perfekto te dia ku inhustisia a wòrdu hañá den Lucifer. Wak, un di e motibunan dikon Lucifer a krea inhustisia den dje ta pasobra Dios a krea Lucifer mes ku el a krea nos na e manera ku nos a tin e libertat pa nos skohe. Wak, awe tardi mi ke mi ke bo komprendé ku Dios no a krea robòt. Dios a krea Lucifer, pero Dios a krea Lucifer ku e boluntat ku Lucifer por a skohe. Kiko mas importante, mi ruman? Pa motibu di bo negoshamentu El a kuminsá ekstenso. negoshá, sí, sigui. Bo a yena ku violensia. Aha. I bo a peka. P'esei mi a tira bo for di e seru di Dios komo algu profano, i mi a destruí bo, o kerubin wardadó, for di meimei di e piedranan di kandela. Beibel ta bisa nos ku na un dado momento Lucifer a kuminsá negoshá ku e otro angelnan. Wak, ora ku inhustisia a drenta den kurason di Lucifer, Beibel ta bisa nos ku el a kuminsá negoshá. Wak, el a kuminsá pa pa bisa e otro angelnan algu malu di Hesus. Wak, el a kuminsá bisa e otro angelnan ku Hesus ta inhustu. Wak, bo tin ku komprondé awe tardi ku Lucifer a kuminsá rebeldiá kontra e gobièrnu di Dios. Mi ke bisa bo ku Dios no a krea Satanas, pero Dios a krea Lucifer. Pero apesar ku Dios a krea un angel di lus. i Dios a kre'é perfekto, Beibel ta bisa nos ku inhustisia kuminsá den dje, anto el a kuminsá negoshá ku e otro angelnan, poniendo nan kontra gobièrnu di Dios, i un bes ku bo ta bai mira, un terser parti di angelnan den shelu a wòrdu korumpí ku e mentira di Lusifer. Importante, mi ruman. Hopi importante pa bo komprondé ku tur e problemanan ku nos tin aki bou a kuminsá den shelu. Pero ta importante tambe pa bo komprondé awe tardi ku e mesun un guera ku a kuminsá ayanan den shelu, ami ku bo ta meimei di e guera aki bou. I mi ke bo komprondé ku nos ta yegando na final di historia di e guera ku a kuminsá den shelu. Pero mi ke bisa awe tardi, mi ruman, pa bo komprondé ku e guera ta bai terminá aki bou na tera. Pero mi pregunta ta, ora ku nos sigui desaroyá, na kua banda ami lo ta ora e guera aki terminá? Na parti di ken lo mi ta ora nos yega na final di e guera ku a kuminsá den shelu? Mi rumannan wak, apesar ku nos ta pasa den hopi kos, apesar ku tin kosnan ku ta pasa ku nos salud, Tin un pandemia, gobierno tin problema, e pregunta di mas importante pa e ser humano na mundo ta, na unda mi ta para ora e guera cu a cuminsa den cielo ta bay termina aki bao? Y ta pesey Fundacion Fe di Jesus ta bay brinda na abo pa bo comprende y pa nos hala na banda di Dios. Wèl, ta importante pa bo komprondé ku Dios ke pa nos ta na su banda. Kiko mas importante, mi ruman? Ban skri. Bo kurason a bira orguyoso. Lusifer su kurason a bira orguyoso. Kiko mas? Pa motibu di bo bunitesa. E tabata un angel bunita. Kiko mas? Bo a korumpí bo sabiduria pa motibu di bo splendor. Mi a benta bo abou na suela, mi a pone bo dilanti di reinan pa nan mira bo. Mi ke bisa awe tardi ku Lucifer tabata un angel ku tabata dirigí koro di shelu. Mi ke bisa bo ku Lucifer tabata kanta shete bos. Tende bon, mi ruman. Dios a krea perfekto. Pero apesar ku Dios a krea Lucifer perfekto, Beibel ta bisa nos ku inhustisia kuminsá den dje. Anto awe tardi tin algu mi ta bai bisa bo i pa bo no nubida nunka mas pa ki rason e guera kuminsá den shelu. Bo a keda bisa nos. Yani. Ku e multitut di bo inikidatnan, den e inhustisia di bo negoshamentu, bo a profaná bo santuarionan. P'esei mi a laga kandela sali for di bo, esaki a kaba ku bo, i mi a hasi bo bira shinishi riba tera den bista di tur esnan ku ta mira bo. Sigui e otro un e otro un pantaya numa sigui numa ok. Tur ku konosé bo entre e nashonnan ta keda tur babuká pa bo motibu. Bo a bira un horor i lo bo no tei mas. Siguiente, laga nos bai un tiki mas, pa nos gana un tiki tempu. Wak, promé ku nos bai rese tèst akinan, tur kristiannan na mundu mester komprondé e tèst akinan. Dikon? Pasobra bo ta mira algu hopi importante, e rason dikon e guera kuminsá den shelu. Wak, si bo ta bin komprondé awe tardi e rason pakiko pakiko e guera kuminsá den shelu, bo ta bin komprondé tambe pa ki rason e guera ta bin kaba akinan na tera. Hopi importante, mi ruman. Ban na e tèst pa nos bai mira ke ta bisa. Isaías dieskuater, versíkulo diestres i dieskuater. Importante, ke ta bisa? Ma bo a bisa den bo kurason. Lucifer a bisa den su kurason. Lo mi subi na shelu. Lo mi subi na shelu. Lo mi hasi mi trono mas haltu ku e streanan di Dios. Lo mi hasi mi trono mas haltu ku e streanan di Dios. I lo mi sinta riba e seru di asamblea. Oke, laga nos para akinan. Wak, mi ke bo komprondé ku den shelu tin un seru di asamblea. Beibel ta bis'é. I riba e seru akinan tin un trono. Pero e trono aki ta destiná pa nos Kreador. Ta ken? Hesus. Anto Beibel ta bisa nos ku riba e seru aki, e seru santu, e seru di asamblea, kaminda ku tur ser ku ta kreá na tur e otro mundunan. Bo tabata sa ku tin otro mundunan habitá ku sernan kreá? Mi ke bo komprondé ku tin otro sernan ku a wòrdu kreá na otro mundunan ku no a peka. Pero ta importante pa bo komprondé ku riba e ser di asamblea akinan, ayanan te na nort den universo, no norkan, universo, ok? Beibel ta bisa nos ta tin un seru di asamblea ku tin un trono. Anto riba e trono ei, Hesus ku a krea nos mester rindi atributo komo Dios Kreador. Amen. Asina mes. Anto Beibel ta bisa nos ku tur sabat, tur ser ku ta kreá mester a bin riba e ser di asamblea pa enanan nos duna adorashon na esun ku a krea nos. Wak, mi ke bo komprondé algu hopi importante awe tardi, mi rumannan. Mi rumannan, awe tardi mi ke bisa bo ku e problema ku a kuminsá den shelu tabata pa kousa di adorashon. Mi ke bisa bo ku Lucifer a bira envidioso riba Hesus. Pasobra Hesus tabata haña e adorashon komo e Dios ku a krea tur kos. Anto Lucifer tabata subi riba e seru santu einan. Anto Lucifer tabata buig pa asina Hesus risibí e honor i gloria komo e Dios ku a krea tur kos. Pero apesar ku Lucifer tabata bai riba e seru santu i ku Lucifer tabata buig, pero den su kurason e tabata envidiá e stul di Hesus. Pasobra Lucifer tabata kier pa e wòrdu adorá. Awor mi ta bisa un kos masha masha grandi ku lo bo bai mira den e ser di informashonnan akinan. Pero komo e promé dia mi ta bisa bo, e guera ku a kuminsá den shelu pa via di adorashon, e guera aki ta bai kaba na tera pa via di adorashon. Wak, mi no sa kon leu e kos aki a yega awo tardi akinan. Pero tur honor i gloria na Señor. E oportunidat ku fe di Hesus a haña awe tardi, ku nos por bisa e bèrdatnan aki ku mester alkansá kaminda Dios ke. E guera ku a kuminsá den shelu ta pa rason di adorashon. Tur sabat Tur ser kreá di tur e otro mundunan tabata bin riba e seru di asamblea, e seru santu di Dios. I einanan tabata duna Hesus e honor komo Dios ku a krea tur kos. Mi ke bisa bo ku Hesus meresé e honor komo e Dios ku a krea tur kos. Pero Bijbel ta bisa nos, apesar ku ku Hesus a krea tur kos, e ta nos Dios. Un ser ku a wòrdu kreá, ku su nòmber ta Lucifer, ku tabatin tur oportunidat den shelu, a kuminsá envidiá Hesus, i ora el a envidiá Hesus, inhustisia drenta den su kurason. E kier sinti riba e stul di Hesus pa e rindi e adorashon ku Hesus tabata haña. Anto el a kuminsá gaña e otro angelnan ku Hesus ta inhustu. Ban e screen, bo ta sigui mira ke ta bisa. Danny. Na e partinan mas mas retirá di nort. Ok, e seru di asamblea. Kiko mas? Lo mi subi mas haltu ku e halturanan di e nubianan. Ah, bo mira, bo sa ken ta bisa ko'i? Lucifer. Wak, e ke subi mas haltu ku e halturanan di e nubianan. Beibel ta bisa nos. Wak, e ke ta mas haltu ku su Kreador. Wak, e ta envidioso riba Hesus. Kiko mas, Dan? Lo mi hasi mi mes meskos ku e Haltísimo. Ha, bo a mira? E problema ta ku Lucifer ker hasi su mes meskos ku e Haltísimo. Mi ke bo komprondé ku Lucifer tabata un ser kreá. Lucifer tabatin tur oportunidat den shelu. Wak, Lucifer por a subi ariba na shelu i Lucifer por a ba bai Eden. Wak, Lucifer tabata un kerubin, ku tabata un angel spesial ku tabata ta na unda? Den e santuario. Wak, Lucifer tabata un di e angelnan ku tabata tapa e arka di aliansa ku su alanan. E lei di Dios, e mana i e baston di Aron ku tabata den e arka di aliansa, Lucifer tabata tap'é ku su alanan. Lucifer tabata dirigí koro. Hesus a pone einan un angel bunita. Pero apesar ku Lucifer ta tin tur e oportunidatnan ei, Beibel ta bisa nos ku Lucifer a kuminsá ku envidia den su kurason, wak e kier subi riba e seru santu. E e tabata kier a rindi e e honor ku Hesus meresé. I por último, Beibel ta bisa nos, Hesus mester a saké fe shelu, i Beibel ta bisa nos, tabatin guera den shelu. Mi ruman, mi ke bo komprondé ku ora Lucifer a wòrdu tirá den universo, El wòrdu tirá un terser parti di angelnan. Bo sa unda Lucifer a wòrdu tirá? Kaminda e astronautnan ta bai. Pasobra tin tres shelu. Tin e shelu riba nos kabes. Ora bo bai den e di dos parti, kaminda e astronautnan ta bai, tin otro un shelu. I e di tres shelu, kaminda Dios ta, einanan Lucifer a wòrdu tirá den e Shelu kaminda astronautan ta i einanan den e atmosfera ei el a kuminsá buska manera pa e por a tumba e sernan di e mundunan i asina e goberná nan. Mi ke bisa bo ku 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 informashonnan bíbliko ta bisa nos ku Lucifer a pasa ora el a wòrdu tirá abou ku un terser parti di angelnan el a pasa na Tur e otro mundonan ei ku tabatin kiko? Un lei di protekshon. Pasobra Dios a protehá e otro mundonan ku un lei di protekshon. I Dios a bisa Adam i Dios a bisa Eva, si boso a kome for di e palu di konosementu di bon i malu, ke ta pasa ku nan? Boso ta muri. Dios a duna Adam i Eva un lei di protekshon pasobra dikon? Pasobra e enemigu, Satanas, tabata pasa rondó pa asina e wak ken e por tumba i asina e goberná e mundu. Mira, un bek bo ta mira desafortunadamente despensa promé ku Adam ku Eva a engendrá yu, Adam ku Eva a peka. I despues ku Adam ku Eva kaba di peka, Beibel ta bisa nos ku Adam i Eva a engendrá no yu di Dios, pero yu di hende. Ban wak riba skrin. Kon ta sigui Dios oye? Kon Satanas ta akusá nos? Akinan bo ta mira ora ku Satanas a tumba Adam i Eva. Ora el a wòrdu tirá abou for di shelu. Pero wak, el a keda ku e mes un un mente, e mente di wòrdu adorá. I ora el a bini akinan i el a tumba Adam i el a tumba Eva konforme palabra di Dios. Ta bèrdat? So Dios a bisa Adam ku Eva, Si bosnan kome for di palu di konosementu di bon i malu, bosnan lo muri. I Beibel ta bisa nos, Danny, pa bo komprondé bon awe tardi, ku nan a kome for di palu di konosementu di bon i malu, i Beibel ta bisa nos ku awe ami ku bo ta muri, pasobra nos mayornan Adam ku Eva a peka. I ora nos a peka, mi ruman, ami ku bo a kai den un kondishon deplorabel. Ta p'esei e mundu awe ta asina awe, pasobra henter e mundu ta den un kondishon deplorabel, pasobra Beibel ta bisa ku nos ta pekador. Wak, anto wak, nos a nanse pekador. Wak, esei ta nifiká ku nos ta nanse hendenan malu. Ban wak nos kondishon. Wak kondishon di hende. Ban skrin. Romanonan tres, versíkulo dies te ku dieskuater. Ki Beibel ta bisa di hende? Manera ta pará skibí, No tin ni un hende hustu, ni sikiera un. Despues ku Adam ku Eva a kai den piká i ku nan a engendrá yu, no ta bèrdat? Nan a kuminsá ku ken? Kain ku Abel. Ta tin e promé asesinato. Dikon? Pasobra ta hòmbernan malu, hende malu. P'esei nos ta mira e promé asesinato debí dor di piká. Anto Beibel ta bisa nos ku no tin ningun hende ku ta hustu. Tur a peka i falta e gloria di Dios. Mi hermano, awe tardi mi ke bo komprondé ku hende no mester hasi piká pa nan ta pekador. Hende ta pekador di naturalesa. Wak, mi ke bisa bo awe tardi ku nos kondishon ta meskos ku kondishon ku hende ku ta será. Ta solamente hende ku ta será a su piká a sali i nan a ser'é. Pero nos ta pekador di naturalesa. Wak, nos ta malu di naturalesa. Bo t'ei? Bo ta komprondé ku ei? Wak nos kondishon. Ban un tiki mas. No tin ni un hende ku ta komprondé. No tin ni un hende ku ta buska Dios. Tur a desviá, huntu nan a bira inútil. No tin ni un hende ku ta hasi bon. No tin ni, no tin ni sikiera un. Beibel ta bisa nos, Despues ku Lusifer a wòrdu tirá abou for di shelu, i ku el a entrada aki na e mundu aki, el a kita e gobernashon for di Adam i awe tardi mi ke bisa bo ku e enemigu ta goberná e mundu. Apesar ku e mundu ta di Dios i ku Dios a krea e mundu aki ku su mes mannan, dor di a bisa i a bin na esistensia, Beibel ta bisa nos awe tardi ku e enemigu ta goberná e mundu. Awor, dikon Beibel ta bisa ku e enemigu ta goberná e mundu? Wak, si tin shen hende na mundu, 98 ta wòrdu dirigí pa e enemigu. P'esei e ta goberná. Wak, e tin gobièrnu riba nan. Wak, e ta manda riba nan. Wak, e ta demandá, anto nan ta hasi loke e ke. So nos ta pekador. Wak, ta mas lié pa ami ku bo hasi malu pa nos hasi bon. Wak, un hende no por yuda. Pasobra wak, bo ta pekador di naturalesa. P'esei Beibel a mustra nos nos kondishon. No tin un hende hustu, no tin un hende ku bon, no tin un hende, wak, dikon? Pasobra nos a wòrdu engendrá den piká. Esei ta pa bo komprondé ku nos no ta nase yu di Dios, nos ta nase yu di hende. Biblia bo tende nan bisa, mi ta yu di Dios. Pero un bek bo ta mira den serenan aki ku hende mester bira yu di Dios. Pasobra nos ta nanse yu di hende. Nos a wòrdu engendrá den piká. Wak, nos ta pekador. P'esei wak, nos tin, nos no tin un, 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 un solushon. No tin un salida pa nos komo pekador. Kiko mas? Importante, ruman. Nan garganta ta un graf habrí. Sí. Ku nan lenga nan ta sigui gaña. Veneno di víbora ta bou di nan lepnan. Nan boka ta yen di maldishon i amargura. Esei ta kondishon di e ser humano despues di piká. Nos kondishon ta deplorabel. Nos a kai den e trampa di piká. Nos no tin salida. Ba pensa hopi bia ora mi ruman ta hasi malu pero dikon e no e no por yuda wak bo ta mira e hobennan den e problema ku nan ta wak nos ta bisa pero mester wak e hoben wak e hoben tur loke ku nos mester ta e desaroyo pa nos kambia mientras tanto ku nos no tin desaroyo nos no ta kambia wak p'esei bo ta un hòmber un hende ta bai skol. Skol a siña el a bira grandi despues di bon trabou di ali. Oné? Despues ta busca pone malversá. Dikon? E ta malversá so ta hende mal e ta. Pasobra e ta pekador. Wak, hopi bia bo tende pior, pero si tin skol, wak, tin ora bo ta hende ku skol tambe ta malversá. Tin ora bo ta hendenan ku tur klase di skol tambe ta hasi kos ku no ta konforme boluntat di Dios. Dikon? Pasobra nos kondishon ta deplorabel. Nos ta pekadornan di naturalesa. P'esei mi a mustra bo nos kondishon despues di piká, ku nos no ta nanse yu di Dios, pero nos ta nanse yu di hende. Kiko mas importante? Otro screen. Kualke otro kos ku ta pasando den e gran konflikto aki ku tin entre Kristu i Satanas, nos komo sernan humano ta meimei di dje. Kla pa mira Satanas den su atake kontra Dios ta atakando nos tambe dor di akusá nos dilanti Dios. Di nos pikánan i nos kondishon deplorabel. Ok, wak, loke ke bisa nos awe tardi ta, dor ku e guera a kuminsá den shelu, awor aki aki bou nos ta meimei di un guera ku nos no ta mira. Nos ta meimei di un guera spiritual, pero un guera ku nos no ta komprondé. Dikon? Pasobra mayoria biaha nos ta mira e kosnan ku wowo físika so. Pero apesar ku nos ta mira e kosnan ku nos wowo físika, ku nos ta mira ku nos wowonan físika, rondó di nos, nos ta meimei di un guera spiritual entre Kristu i Satanas. E ku si bo ke bo no kere, pero ta un realidat. Nos ta meimei de guera. I awor mi ta bisa bo algu bo komprondé. Bo sa dikon tin tantu kos ta pasando asina aki rònt mundu? Pasobra Dios ke spièrta nos ku e señalnan ei ku e guera ku a kuminsá na shelu ta bai terminá. I via di e problemanan aki ku Dios ta kita un hende fo'i trabou, pasobra ora e ta den abundansia e no ta buska Dios, ku Dios ta wak, Dios ke hinka nos den huki, e ta usa e sirkunstansia pa nos buska Dios. Amen. Sigur, sigur. Mi hermano, mi ke bisa bo ku otro manera hende lo no bin buska Dios. Mi hermano, awe tardi mi ke bisa bo ku hende ya a pone nan mente pa sigui den nan mes kaminda. Mira, mi ke bo komprondé awe tardi ku Dios ta permití tur e kosnan akinan, pasobra e guera ku nos ta meimei di dje akinan, e guera ta yega na final. I Beibel ta bisa nos ku e enemigu ta kana rondó manera un leon ta gruña wak ken e por devorá. Pasobra dikon? Pasobra e guera ku a kuminsá den shelu, e ta bai haña su terminashon aki na mundu. Anto mi pregunta ta, Bo ta dispuesto pa hala na banda di Hesus? Pasobra ta bisa nos riba e screen awor ku e enemigu tur loke ku e ta hasi ta e ta reklamá Dios ku nos ta pertenesé na e. E ta bisa Dios ku nos ta pekadornan, ku nos ku nos ta na su banda, ku nos tin su naturalesa. I p'esei, den e guera ku ta sosodé aki bounan na e mundu, e guera ku a kuminsá aya na shelu, skucha bon, e enemigu ta akusando nos dilanti Dios, bisando Dios, Wak nos bida, wak kon nos ta kana i wak kiko nos ta hasi ku nos ta pertenesé na dje. Wak kon ke ta bisa riba e skrin. Importante. Despues di tur kos, si nos tabata perfekto, ta di kiko e por a akusá nos? Asina mes, awor wak ke ta bisa awor. Ta pasobra nos tin asina hopi debilidat, e tin asina tantu kos di bisa kontra nos. Wak, mi rumannan, awe tardi mi ke bo komprondé ku ni maske kiko nos hasi, ni maske ki posishon bo tin, ni maske bo por ta gobernador, wak ni maske bo ta gobièrnu, wak ni maske bo ta parlamentario, wak bo no por para kontra e akusashon di Satanas. Pasobra wak nos tin asina tantu debilidat, wak nos tin asina tantu kosnan malu ku nos no por ku e akusashonnan di Satanas. Pero Dios den su miserikòrdia a kòrda riba nos. Dios den su miserikòrdia. a kòrda riba pober pekador manera nos. I Dios a traha un plan pa reskatá nos for man di e enemigu. Wak kon Beibel ta bis'é. Ban skribi. Importante pa bo komprondé kiko ta bisa nos. Pasobra Dios ta traha un plan i den e plan ku Dios ta traha ei, Dios ke ranka nos for di man di e enemigu. Pasobra dikon? Nos ta pertenesé na e enemigu. So nos ta pekador. Nos no tin niun salida. Ata p'esei nos no ta nanse yu di Dios. P'esei nos ta nanse yu di hende. P'esei ta importante pa bo komprondé loke ku Beibel ta bisa nos. Ban screen pa nos mira ke ta bisa nos. Ok, importante e parti ei. Importante pa nos komprondé loke ku Dios ta bisa nos. Dikon? Mira, mi ke bo komprondé ku pronto e guera kósmiko ku a kuminsá den shelu, e guera aki lo haña su terminashon riba tera. I Dios a hasi un plan, i e plan Beibel ta bisa den San Juan tres dieseis. Ke ta bisa nos, Danny? San Juan tres dieseis, Beibel ta bisa nos ku Dios. Dios a stima mundu asina tantu El a manda su Yu unigénito, pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Gloria na Señor! Wak Dios a mira nos. Wak Dios a mira ami i Dios a mira bo. Amén. I Dios a mira nos kondishon, mi ruman. I apesar ku nos ta den un kondishon deplorabel, ku nos ta den un kondishon ku nos no por sali, Beibel ta bisa nos ku Dios a hasi un provishon. I Beibel ta bisa nos ku Dios a stima mundu, esta ami ku bo, asina tantu ku Dios a manda su úniko Yu pa tur ku kere den dje no bai pèrdí, ma tin bida eterno. Awe ta importante, mi ruman, pa bo komprondé Ku Dios den su misericordia, Dios den su gracia, Dios a mira nos ku nos ta su propiedad. Pero apesar ku nos ta propiedad di Dios, nos ta propiedad di Dios, nos a wòrdu kitá fo'i man di Dios i pone den man di enemigu. Pero apesar ku nos awor ta pertenesé na enemigu di Dios, nos ta pertenesé na enemigu di Dios. Dios hasi den su misericordia, den gracia di Dios, Dios a traha un plan pa rescatá pecador ku ta yu di hende i hasi nan yu di Dios. Mi rumannan, den Dios su Palabra, Dios a traha un plan i e plan ku Dios a traha, Danny, e plan ku Dios a traha fo'i prinsipio di mundu pa salba ami ku bo for den man di enemigu, ta e mensahe di e tres angelnan. Mi ruman, awe tardi mi ke bo komprondé ku Dios den su miserikordia El a traha un mensahe pa asina ami ku bo awe por bira yunan di Dios. Bo tene den? Sí. Ke ta bisa? Den Romanonan tres, versíkulo 25 te ku 26, e ta bisa asina aki, kende Dios a presentá públikamente komo un propisiashon den su sanger pa medio di fe. Esaki tabata mustra su hustisia, pasobra den Dios su toleransia el a pasa por alto e pikánan ku a wòrdu Gloria a Dios! kometí. Beibel ta bisa nos ku Dios ta tolerá, e ta, e ta pasa por alto nos pikánan. Amén. Wak, esei ta, esei ta nifiká ku Dios, si nos ke apseptá Hesus, si nos ke kana den su kaminda, Amén. Dios no ta tuma nos pikánan komo pikánan. E ta pordoná nos nos pikánan. Amén. I Dios ta apseptá nos bèk. for di man di enemigu i nos bira yu di Dios. Amen. Mi hermano Betano, mi ke bisa bo ku si nos no sali for di man di enemigu, nos ta keda yunan di hende i awetar desafortunadamente mi ke bisa bo ku niun yu di hende no por drenta shelu. Amen. Mi hermano, Dios a prepara un plan. I Beibel ta bisa nos ku Dios a prepara un plan ku ta e mensahe di e tres angelnan pa e último dianan di es mundu. I mi ke pa Danny kue pa mi den buki di Revelashon dieskuater, versíkulo seis, i lo bo mira e mensahe ku Dios a prepara pa nos ku ta biba na rand i final di e storia di e mundu akinan. Kaminda nos ta mira ku tur señal ta kumpliendo. Amen. Kiko Beibel ta bisa nos? Revelashon dieskuater, seis. I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabatin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera. Beibel ta bisa nos ku el a mira un angel tabata bula meimei di shelu. Amen. I e angel ei ta tin un evangelio eterno. Esei ta nifiká ku e angel ta tin un bon notisia pa e mundu. Amen. Un bon notisia tokante di Hesus. Kiko mas? I na tur nashon i Te. tribu i lenga i pueblo. Beibel ta bisa nos ku e mensahe ta ei pa tur nashon Tribu, lenga i pueblo. Amen. I ke ta bisa nan? I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria. Un di e spièrtamentunan pa nos hala na banda di Dios i saka fo'i man di e enemigu ta ku e ta bisa nos teme Dios i dun'é gloria. Wak, no solamente na Kòrsou, no solamente na Aruba, no solamente na Boneiru, pero ta un mensahe mundialmente ku Dios ta yama nos pa nos teme Dios i dun'é gloria. Kiko mas? Pasobra e ora di su huisio a yega. Pasobra ora di su huisio a yega. Mi rumannan, mi ke bisa bo ku nos ta bibando den e momentonan di huisio. I ora ku nos ban kibra tur e mensahe ki foi otro, lo bo bai mira kiko Dios ke papia ku nos dilanti di e huisio ku ta tumando lugá awor aki. Kiko mas? I adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Beibel ta bisa nos ku e promé angel a manda e amonestashon pa e mundu. El a manda spièrta e mundu, bisando e mundu, Awe ku tin tantu problema, nos tin problema di pandemia, nos tin problema, ki ta rònt mundu tin problema di gobièrnu. Tur kaminda hende ta pèrdè trabou. Wak, tin hendenan ta pasando malu mundialmente. E angel ta bisa teme Dios i dun'é gloria. Unu. I di dos, pasobra ora su huisio a yega. Dos. I di tres, e angel ta bisa, I adorá esun ku tra shel i tera, awa laman fontein di awa. Mi no awe tardi, mi ke bisa bo e tres spièrtamentunan aki ta e tres spièrtamentunan ku nos lo bai desaroyá den e seri di e estudionan aki pa un motibu, pa ranka nos fo'i man di e enemigu i pa nos drenta bou di e alanan di Hesus. Pa nos por bira yunan di Dios. Dikon? Pasobra wak, nos no ta nanse yu di Dios. Nos a nanse kriaturanan di Dios. Nos a nanse den piká. Solamente hende mester bira yu di Dios. Awe tardi mi pregunta ta, Bo ta dispuesto pa bira yu di Dios? Nos ta mira ku tur señal ta kumplí. I ora bo sigui e desaroyo di e informashonnan aki, lo bo mira ku pronto kiko gobièrnunan mundial ta bai hasi pa asina yega na un guera kósmiko kontra e gobièrnu di shelu. Mi rumannan, e informashonnan aki ta sumamente balioso pa ami i abo hasi un preparashon. Mi ke bisa bo ku e informashonnan aki ta pone ami i bo famianan prepará pa un tempu temibel ku nos lo bai drenta. Mi rumannan, wak, mi wak, mi no ke deskurashá bo, wak, mi no ke kibrá bo, pero mi ke bisa bo ku nos ta bai pasa den tempunan trabahoso. Pero Beibel a bisa nos ku e pan E awa di e Yu di Dios ta sigurá. Amen. Mira awe tardi, mi pregunta ta un bia mas. Dios su plan ta pa sacao for di man di enemigo y hincabo den man di Dios. Bo ta dispuesto pa scucha Dios su bos? Bo ta dispuesto awe tardi ku segun ku Dios ta papia na nos kurason, ku segun ku Dios ta bisa nos kiko ta e boluntat di Dios den un tempu manera e tempu akinan, un tempu temibel, nuende no tin tempu pa Dios, tur hende ta wak, nan tin nan tin trabou, no tin pan, no tin wak, ta kompletamente nos ta bou di un nubia skur, tapá. Sin solucion. Su gobierno no tin solucion. Pero awe mi ke bisa bo ku Dios tin e solucion. Amen. Mi ke hasi bo un invitacion. Pa bo sintonisa nos djarason pa shetor. Kaminda ku nos lo kuminsá bai intensamente. Den e spiertamentu di e promé angel, kaminda ta bisa nos pa nos teme Dios i duna Dios gloria. I esaki ta konta un mensahe pa henter mundu, Beibel ta bisa, na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. Wak, akinan e kier yama tur e yunan di Dios den un tou i un wardadó. Awe tardi pa mi sera, mi ke hasi un orashon pa bo hogar. Mi ke hasi orashon pa nos gobièrnunan. Wak, mi ke bisa bo ku mi no ke hasi orashon pa unidat di gobièrnu. Mi ke hasi orashon pa e gobièrnunan komprondé ku nos yega na final di historia den mundu, ku e úniko solushon ta Hesus. Si nan ke mira lus na horizonte, e solushon di nos parlamentarionan rebelde tur dia den den diskushon ta e úniko solushon ta Hesus duna duna nan bosan kurason. Mi hermano wak, mi ke bisa bo ku no tin solushon. E úniko solushon ta si nos entregá nos bida den man di Hesus. Ku bon Dios bendishoná bo grandemente, mi ruman. Ku bon Dios yuda nos sigui e desaroyo di e informashonnan aki. Dikon? Pasobra ora bo bai mira informashonnan akinan balioso di Dios, lo bo komprondé bèrdatmente ku Dios ta yama nos pa prepará nos pa e pior ku ta na kaminda. Ku bon Dios bendishoná bo grandemente. Kòrda manda bo petishon di orashon. Nos sa ku Kòrsou ta pasando den tempu difísil. Orashon ta nos solushon. I p'esei kòrda yama e number di telefòn sinku binti ocho, sero shete seis ocho. Nos tin un ka di orashon mobil. Nos ta kore bin kaminda bo ta. Nos ta hasi orashon pa bo kas. Dikon e úniko solushon no ta gobièrnu nobo. E úniko solushon ta Hesus. Nos ta resa. Amante Hesus, Tata di amor ku ta biba den alturanan di sielu. Awenochi Señor bo a wòrdu halsá i presentá komo nos Dios. Amen. Señor awenochi na promé lugá nos kier pidi bo pa pais Kòrsou. Señor abo ta Dios i bo ta komprondé tur e problemanan ku nos ta pasa den. Abo ta Dios i abo ta e úniko solushon, Señor. I ta p'esei awe tardi, Señor, mi ta pidi bo, laga kada persona di e pais akinan i tambe di paisnan afó ku ta mira e programa aki, Señor, komprondé ku nos úniko i úniko solushon pa e tempu aki ta Hesus. Danki pa loke bo hasi pa nos. Bo palabra ta bisa ku bo a stima e mundu asina tantu i ku bo a bini pa tur ku kere den bo no bai pèrdí, pero tin bida eterna. Señor, awe tardi prepará kurasonnan. Yuda nos komprondé ki gran kos bo hasi pa nos, Señor. Dor di a muri pa nos riba krus i awe nos por reklamá bèk bida eterna den Hesus. Danki awe nochi pa bo mensahe. Prepará nos kurasonnan pa djarason anochi pa e mensahe ku lo bo tin prepará pa nos. I muy spesial Awe nochi mi ke pidi bo Señor pone bo man riba e canal aki na Bons TV. Bendiciona manera bo so por e dirigentenan di e canal aki pa e simpel hecho cu nan a habri porta pa bo mensahe por wordo expresa. Danki di a scucha nos. Keda cu nos na un manera special. Trece nos bek djarason anochi Shator pa nos sigui desaroya bo palabra. Ta nos rogamento, pidimento huntamente cu pordon mi falta. Mi ta pidi den nomber di Jesus. Amen. Ku bon Dios por bendishoná kada un di nos grandemente i manera nos pone nos kabes abou awenochi, laga nos klama na Dios. E ta e úniko solushon den e tempu difísil akinan. Ku bon Dios bendishoná bo grandemente. Keda ku e pas di Dios.